Kaget-kagetin. Siapin kopi. Bapak sendiri? Iya, gua berempat. Berempat. Sama kawan-kawan. Coba suruh masuk. Gak kena. Betul. Bang, masuk. Hai Bung. Tadi Bung, ini Bung lagi aja. Gua mau numpang ditanya. Ya siapa yang mau nanya? Babangusan lu. Kayak orang-orang gua galak begitu. Hai Bung. Iya Pak. Anda siapa? Saya siapa? Orang gila lu. Anda siapa? Saya siapa? Gua bingung mikirinnya. Abang dah kesini. Ya saya. Anak buahnya semua kayaknya. Wah. Ini nggak salah, ini biangnya. Bukannya beda sama yang lain. Ada tamu, jangan keluar dulu, mati diperkosa lu. Ntar dulu. Ntar. Campuracun. Kekelepakan. Gua tikus. Gua pikirin dia mah gua tikus kuat kali campuracun. Sampurasun. Saha eta namana? Abri. Heeh. Eta polisi. Ngomong naon nih jelema aing bingung. Saya Pak. Ya. Nama saya. Ah. Bule Pak. Apa yang bule? Giginya. Pernah yang ngajak ribut nih orang. Bapak ada keperluan? Saya ada kepentingan, tahu. Bapak siapa namanya Pak? Bose. Oh, Pak Bose. Ya. Oh, pernah dengar saya Pak. Namanya Pak Bose, temannya Bapak Haji Kilap. Aku suka yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Tai ayam. Kari habis, tinggal tai ayam. Masa gue dikasih tai ayam? Tai kotok. Bapak Bose? Ya. Mau ketemu sama Pak Haji? Gua mau ketemu sama Pak Haji Kilap. Ada keperluan? Wah, ada perlu. Kebetulan. Cepat! Entar. Gila, orang belum ngomong. Ini ada tamu. Saha eta budak? Ya anaknya Bapak Haji. Oh. Emang teh nyaho? Nyaho. Ih, semuner lamun teh nyuhun moal kagaras. Ih, ngomong sina pengen becus henteu aing ge bingung. Aduh, kenaon gering kieu. Ieu lain gering, ieu mah buleun. Aduh. Oh iya, secentek rem jada. Aya saha di luar? Iya, aya mamonongon. Mawa naon? Mawa naon, buku lempang suku. Usir. Ini anak Pak Haji, Pak. Oh, budak Pak Haji. Muhun. Si Muhun. Ada sawan gua. Semuhun, orang semuhun senyuhun. Nyuhun nih berarti. Kenapa yang begini disuruh masuk? Nggak ada yang bener amat ini. Ngomong sudah pengen becus enggak? Ih, babaturan aing. Boleh ya? Ya aing mah teu boga babaturan gua sia. Beungeut takil kitu babaturan aing. Tuh batur aing mah tukang suling nuluna botak. Hei. Tah ieu mah ngaranna kalajengking. Seseruntulan bae. Lain Sukabumi aing ge bingung matur ngomong semuhun leres eta nyunyuhun cenah. Neng geulis. Neng geulis. Aa kerja di security. Woi, aduh bapak ngomongnya salah. Nek, waduh masa iya? Waduh. Kerja di security jadi dia ngebersihin security kali. Yang ada pangkatnya. Bukan security nih, kaki riti ini. Yang ada pangkatnya. Security. Oh. Orang security. Oh, gitunya. Lain gitunya aing senap. Nyaho aing ge bingung kalau gertak peot aing. Batur bodoh jadi security dia security. Ya security ya. Kunaon sia? Kunaon sia gering? Minum obat kumandrin. Emang aing cacingan. Aing tak aing dek tahun kali. Seribu. Aing sampai keluar cewek mata. Di bunga aing mah 1000, di bunga aing 1000. Ah, katanya temennya Bapak Haji. Saha eta? Ini istri Bapak Haji. Istrinya Bu Haji. Istrinya Pak Haji. Baru 2 bulan, ih gelis teuing. Aduh, gelis teuing. Itu apa gua ya? Bangun, bangun. Biasa di hutan sih. Selama sama orang cakep pingsan. Ada. Pusingkan aing sia. Atuh gawe mah disikut riting. Ih, salaman yang jeung Kang Pak Haji pingsan. Dan sikut riting mah nu kos kieu mah. Bebeja isina Pak Haji bebeja ku aing. Aing ku aing eta mah anjing kejepet. Aduh, aing. Tah. Tah Pak Haji tah. Aing burung malakok. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Emang gitu? Segala puji. Segala puji kan pakai alhamdulillah, jangan alhamdulillah doang. Lah. Lo kenapa ada kamu nggak belang-belang? Bolak-balik cium tangannya bolak-balik. Ini siapa ini? Oh, masih hidup aja lo. Pak, sehat lo. Lu ngutang kopi Ji? Kemarin belum dibayar, saya diomelin. Kayak sekalian kek. Sekalian dia itu tetangga ngomel. Kayak sekalian. Kumaha tuh ayo mun mah. Mun mah kumaha. Ngutang kayak sekalian. Aneh gitu saya mah. Siapa ini emang Ji? Ini keponakan. Boleh Ji, gue bayarin ya lah. Ini apa aja mau dibayarin, emang saya maunya. Kandangnya baru dikit, jadi gue sayang sama kandang. Bukan sayang sama dia, sayang sama kandangnya. Gue mau ngeliat dia itu begitu ya Ji, orangnya Ji ya. Lu naik apa kemari? Mau jalan kaki Ji. Ini begini Ji. Orang mah naik Uber. Naik Uber? Jatuh tuh anak-anak Ji. Iya. Coba lu terangin. Ada keluhan apa coba? Begini Ji. Tadi gua datang ke gudang. Sampai di sana katanya lu udah lama nggak ke gudang-gudang. Iya. Jadi gua datang nih ke rumah lu. Nih anak-anak nagih salaran di Pasar Luhur sama di Tanjung Priuk Celingking lagi keadaan sepi pedagang. Oh, terus? Maksud gua, lu jadi kepala kuli, gua yang bantu. Selama 6 tahun lu nggak pernah datang ke gua. Tapi coba lu tolong dah sama gua. Gua minta bantuan lu hari ini. Dulu lu minta bantuan ke gua, gua minta bantuan ke lu. Katanya lu pegang gudang sekarang udah 21 gudang sehingga dirubah menjadi pit. Oh. Ini anak-anak itu pekerjaan. Emang nggak pada punya kerjaan lo? Ay, ini anak. Begini saya, kerjaan gua sekarang gua udah serahin sama adik gua. Yang nama si Gaper, sebab dia nganggur di kampung. Oh, sekarang lu ganti sama ade lu, Ji. Iya. Ya itu sih bagus, Ji, namanya lu sama saudara. Iya. Yang penting lu kasih tahu aja si Gaper, atur nih anak gua bertiga. Oh. Nih. Kalau menurut gua sih begini aja. Lu nggak usah ganggu kerjaan gua. Lu Pasar Ular Gang 5 semua itu lu pegang. Nggak usah gudang yang gua jaga lu pinta, nggak usah. Itu kan memang pegangan gua, Ji. Ya. Sekarang di keadaan sepi, pedagang lagi banyak mengeluh. Oh. Jadi ini anak-anak Berontak pintalah pada gua. Makanya gua pinta sama lo, gua dengar lu punya pegangan gudang 21 gudang. Iya. Tolong kasih dia nih anak nih. Surang 4 gudang baru bertiga 12 gudang. Bulan kemarin lu datang gua belum ada adek gua. Tapi sekarang ada adek gua nggak bisa kasih lu. Lah itu lu damain, Ji. Iya. Itu kan adek lu yang ngatur. Sekarang kalau misalnya anak-anak kalau sampai dia biarin, bagaimana kira-kira gua sebagai orang lu kan adek gua ya. Halo? Halo 125.